Sodom edde Gomora. E kahínigan luwa giyé de Furana Niyomor Síyara Foidayec, ruku 13 edde 19óttu. Boóut thaim baade Allaye Ibramor nam Ibrahím hoói rakkíl. Ar íbar báifut Lut Kánanot tákibolla giílgoi. Tará duní zonottu dhoóñr-dhoóñr goru sóolor zák accíl. Ar ítara tákito dé héçe goru sóole háibolla lage de hédun áilker nuaccíl. Hétolla Ibrahím edde Lutor soroyó ókkolór bútore hoijja uwát táito. Baade Ibrahíme Lutoré hoódde, Añára zettót bicí háase géna, tor edde añár soroyó ókkolór bútore honó matamati noók. Añára alok ói zaigói. Tottú hondháikka zaito mone hoór, tui basí lo. Tui zabi de híkka aññí nozaiyóre arek mikká zaiyum. Hétuunot Lute suk tulí sai, Zordán hálor agagura fúainna zaga faní accíl de deikké. Ar zaga yíanoré saité bála laiggíl, hétolla Lute Sodom coorór dháke bañcá bañdíbolla fáisala goijjíl. Ar Ibrahím Héboronor dháke oinno ekkán zagat tákito giíl. Héçe íbayé Malikolla ekkán kurbángaá banail. Montor, Sodom cóor edde Lute basí loiyé dé hé elahár oinno cóor ókkol hóraf manúic lói furai accíl. Manúic híinottú Allallá ebbóddo thaim nuaccíl, ar ítara bicí bura ham ókkol goittó. Hétolla Allaye manúic híinor hóraf hámoré bondó goríbolla fáisala goijjé. Baade ek din Sodom cóorót Allaye duwá fírista di feçáil. Ar héçe ítara Lutoré cóorór geiṭot boiçá loót fail. Íbayé ítararé dekí tíail edde meçi sóoida fori taráre sálam goijjíl. Lute fírista dúnuwáre górot dawot diyé. Ar ítara górot góliyoré Lutoré úñciyari di hoódde, Toratori e zaga yíanottú neeli zogói, kiyólla hoilé Malike e cóor yían dóngco gorí félaibóu. Montor Lute íbar zíor zamailla entezar gorí-gorí deri gorá cúru dóijje ar fírista dúnuwáye íbar, íbar bouwór edde íbar zérfuaindor átot dóri ítararé cóorór baár kúle neelai diyoré hoódde, Tuáñrár foran basaitó dái zogói, fissá fíri nosaiyó, edde honó fúainna zagat notíyaiyó, murát dái zogói, ar noóile tuáñra yó dóngco ói zaibagói. Zeéñtte Lut Zoarot foóñicce, Malike asanottún Sodom edde Gomrár uore oinor fattór edde zór diya cúru goijjíl. Allaye hé cóorgún edde hé cóor ókkolót táke dé manúic beggún ar zobinor hár kessú dóngco gorí félail. Lut edde íbar zérfuainde Allar hotáre mainné dé hétolla ítara basi giílgói. Montor Lutor bouwe fissá fíri saáil, ar ehón íba eggúa nunor kúñça boni giílgói. E kahíni yián lói añára cíki fari dé ki, Allar hotá nomani dóngco ówattú aró íbar hotá mani basi tákonnán bicí beétor.